Ama öksürüğü bastırmak ve boğaz ağrısını yatıştırmak için etkili bir yoldur. Mümkünse, çabuk rahatlama için zencefil tozu ekle. Bazı araştırmalar balın öksürüğü azaltmada en az reçetesiz satılan ilaçlar kadar etkili olduğunu, hatta daha fazla etkili olduğunu gösterdi. Ama mukoza zarını kaplar ve yatıştırır. Öksürük uykuya dalmayı zorlaştırırsa yatmadan önce almak çok yararlı olabilir. Bal yetişkinler ve çocuklar için iyidir, ancak bebek botulizmi riskini artırabileceği için 1 yaşın altındaki çocuklara bal verme. Balı doğrudan alabilirsin. Öksürüğün devam ederken birkaç saatte bir yemek kaşığı almayı dene. Bir diğer seçenek de limonlu bir bardak ılık çaya 1 yemek kaşığı veya daha fazla bal eklemektir. Bazı çalışmalar, balın birçok reçetesiz öksürük bastırıcıda yaygın olarak kullanılan bir madde olan dextrometorfan kadar etkili bir öksürük bastırıcı olduğunu göstermektedir. Meyan kökü çayı, solunum yollarını yatıştırır, iltihabı hafifletmeye yardımcı olur ve mukusu gevşetir. Bunu yapmak için 2 yemek kaşığı kurutulmuş meyan kökünü bir bardağa koy ve üzerine 225 gram kadar kaynamış su dök. 10-15 dakika bekle. Günde 2 kez iç. Steroid alıyorsan veya böbrek problemlerin varsa meyan kökü çayı içme. Aktif madde olan gliceriza, bazı insanlarda, özellikle de yüksek tansiyonu olanlarda olumsuz yan etkilere neden olabilir. Eczanede DGL veya deglicerizinat meyan kökü hapını sor. Onun kadar etkilidir. Kekik, Almanya gibi bazı ülkelerde, çeşitli solunum rahatsızlıkları için kullanılır. Kekik, boğaz kaslarını rahatlatmaya ve iltihabı azaltmaya yardımcı olur. Biraz su kaynat, 2 tatlı kaşığı ezilmiş kekin üzerine dök ve 10 dakika bekle. İçmeden önce süz. İstıra yatıştırıcı özellikler için bal ve limon ekle. Ayrıca tadının daha hoş olmasına yardımcı olabilirler. Kekik yağını ağızdan kullanma. Kurutulmuş veya taze kekik kullan. Elinin altında herhangi bir öksürük pastili yoksa veya ilaçlı pastillerden uzak durmayı tercih ediyorsan, genellikle sert bir şekeri emerek öksürüğünü hafifletebilir ve durdurabilirsin. Bonbon şekeri hiç balgam üretmeyen kuru öksürüğü durdurabilir. Bonbon şekeri, daha fazla tükürük üretmene ve yutmana ve böylece öksürüğünü bastırmana neden olur. Balgam çıkartan mukuslu öksürüğün varsa, limon pastilleri iyi işe yarar. Bonbon şekeri 6 yaş ve üstü çocuklar için etkili bir öksürük ilacıdır. 3 yaşın altındaki çocuklara bonbon şekeri veya pastil verme, tıkanabilirler. Zerdeçal, birçok insanın öksürük için etkili bulduğu geleneksel bir öksürük ilacıdır. Bir bardak ılık süte yarım tatlı kaşığı zerdeçal tozu karıştırmayı dene. Kuru öksürük için zerdeçal tozu ve 1 tatlı kaşığı bal da deneyebilirsin. Zerdeçallı çay yapmak için 4 bardak kaynar suya 1 yemek kaşığı zerdeçal tozu ekle. Demle, sonra süz. İlave öksürük giderici özellikler için biraz limon ve bal ekle. Zencefil, mukusu gevşetmeye yardımcı olur. Hem zencefil hem de nane, boğazının arkasında öksürüğü tetikleyen tahrişleri bastırır. Daha etkili bir çözüm için bu karışıma bal ekle. 4 su bardağı suya 3 yemek kaşığı kıyılmış zencefil ve 1 yemek kaşığı kuru nane ekle. Suyu kaynat, daha sonra ocağı kıs. Suyu azalana kadar demle, sonra süz. Birkaç dakika soğumaya bırak, sonra 1 bardak bal ekle ve tamamen çözülene kadar karıştır. Her birkaç saatte bir yemek kaşığı al ve bu karışım 3 haftaya kadar buzdolabında durabilir. Limon suyuna 1 parça nane şekeri atabilirsin. Şeker eriyene kadar küçük bir tencerede ısıt. Bal eklemeyi de dene. Bu karışıma 1 yemek kaşığı, 15 ml, bal ekle ve iyice karıştır. Uçucu yağları buharla birleştirmek, yağları teneffüs etmene ve fayda sağlamana yardımcı olabilir. Hava yollarını ve açık kanalları yatıştırdığı bilinen çay ağacı yağı ve okaliptüs yağını dene.
Bu yağlar ayrıca bakteri ve virüslerle savaşmaya yardımcı olan antiviral, antibakteriyel ve antijinflamatuar özellikler içerirler. Biraz su kaynat ve bir kaba koy. 1 dakikalığına soğumaya bırak. 3 damla çay ağacı yağı ve 1-2 damla okaliptüs yağı ekle. Karıştır. Buharı hapsetmek için başını bir havluyla ört. Günde 2-3 defa 5-10 dakika derin nefes al. Sadece yüzünü buharda yakmamak için suya fazla yaklaşmamaya dikkat et. Çay ağacı yağını ağızdan alma. Yutulduğunda zehirlidir. Sadece yetişkinler için olan etkili bir öksürük şurubu ile ilgileniyorsan, 1 fincan ılık limon suyuna biraz viski karıştır. Alkolün öksürüğün üzerinde herhangi bir etkisi olmasa da, bu rahatlamana yardımcı olabilir. Mikrodalga fırında kullanılabilen bir fincana 60 ml bourbon viski, 60 ml limon suyu ve 60 ila 125 ml su koy ve karıştır. Mikrodalga fırında 45 saniye ısıt. 1 yemek kaşığı, 15 ml, balı da içine karıştır ve 45 saniye daha mikrodalgada ısıt. Soğuk algınlığı veya gripten kaynaklanan öksürüğün varsa, bu geleneksel Kore soğuk algınlığı ilacını yapmayı deneyebilirsin. Kurutulmuş baharatlı hünnap, bal ve diğer birçok faydalı içeriği bir araya getirir. 25 adet kurutulmuş hünnap, dilimlenmiş, 1 büyük Asya armudu, 4'e bölünmüş ve çekirdekli, 7,6 santim zencefil, dilimlenmiş, 2 ila 3 tarçın çubuğu ve 2,8 lt suyu büyük bir tencerede karıştır. Kapağını kapat ve kaynamaya başlayana kadar orta yüksek ateşte ısıt. Isıyı orta düşük seviyeye indir ve 1 saat yavaş yavaş kaynat. Suyu süz ve diğer malzemeleri at. Çayı tatlandırmak için 1 ila 2 çorba kaşığı, 15 ila 30 ml bal ekle. Boğazını rahatlatmak ve öksürüğünü dakikalar içinde durdurmak için bu sıcak ilacın tadını çıkar. Yapabileceğin en basit şeylerden biri, vücudunu rahatlatmaya ve derin nefes almaya çalışmaktır. Tuzlu su, boğaz ağrılarını hafifletmek için kullanılır, ancak aynı zamanda şişliklerin azalmasına ve balgamın yerinden çıkmasına yardımcı olarak öksürüğe yardımcı olabilir. 1 bardak ılık suya 1/4 ila 1/2 tatlı kaşığı tuz at, tamamen çözdür ve sonra 15 saniye bu suyla gargara yap. Daha sonra bunu tükür ve tüm su bitene kadar tekrarla. Elma sirkesi, öksürükten ilaçsız kurtulmanın iyi bir yoludur. Sıtık bir çay kaşığı bal ilave ederek çay gibi içebilir ya da elma suyuyla soğuk olarak içebilirsin. Dekonjestanlar, burun tıkanıklığını azaltıp akciğerlerdeki mukusu kurutarak ve hava yollarını genişleterek öksürüğü hafifletir. Dekonjestanları hap, sıvı ve burun spreyi gibi çeşitli yollarla alabilirsin. Aktif maddeleri fenilefrin ve pseudoederin olan hap ve sıvıları ara. Dekonjestanların aşırı kullanımı kuruluğa ve kuru öksürüğe neden olabilir. Sadece 2-3 gün boyunca burun spreyi kullan. Bundan daha fazlası, sekme etkisi sayesinde daha fazla tıkanıklığa neden olabilir. Aşırı kullanırsan, vücudun dekonjestanlara bağımlı hale gelebilir. Çok etkili olduğu bilinen mentollü öksürük pastilleri dene. Bu pastiller boğazının arkasını uyuşturarak, öksürük refleksini kısıtlar ve öksürük nöbetini daha çabuk bitirir. Balgamlı öksürükler için, kara ısırganlı pastiller genellikle yararlı olur. Kara ısırgan balgam söktürücü özelliğiyle acı tatlı bir bitkidir, bu nedenle balgamı hızlandırarak öksürüğün daha çabuk bitmesini sağlar. Hamile kadınlar kara ısırgan kullanmamalıdır. Kuru öksürükler için, kaygan karaağaç pastilleri de kullanabilirsin. Bu pastiller kaygan karaağaç ağacının kabuğundan yapılır. İçerdikleri maddeler boğazı kaplar, öksürme refleksini sınırlar ve kuru öksürüğüne son verir. Hamile ve bebek emziren kadınlar kaygan karaağaç kullanmamalıdırlar. Mentol veya kofur içeren ve reçetesiz satılan ilaçlı göğüs ovma losyonu kuru ve balgamlı öksürüklerin çoğunu durdurabilir. Bu losyonlar sadece lokal olarak uygulanmalıdır, yutulması güvenli değildir. Bebeklerde ilaçlı göğüs losyonu kullanma.
Reçetesiz bir öksürük bastırıcı, gece meydana gelen balgamlı öksürükler için çok iyidir. Öksürük bastırıcılar öksürüğe neden olan mukusun akışını durdurur ve beynine öksürük refleksini kısıtlamasını söyler. Eğer öksürüğünü gece uyumak ya da başka bir nedenden dolayı geçici olarak durdurmak istiyorsan iyi bir fikirdirler, ancak öksürüğe sebep olan hastalık süresince öksürük bastırıcılara güvenmemen gerekir, çünkü bunlar mukusun akciğerde sıkışıp kalmasına neden olabilir ve bakteriyel bir enfeksiyon geliştirme riskini arttırır. Dextrometorfan, Folkodin veya antihistamin içeren bir öksürük bastırıcı ara. Eğer ana belirtin öksürükse hangi ilacı kullanacağın konusunda dikkatli ol. Öksürük ilaçlarındaki antihistaminler ve konjesyon gidericiler mukusun sert ve kuru olmasına sebep olabilir ve bu da mukusun hava yollarından temizlenmesini zorlaştırır. 4 yaş altı çocuklara öksürük ilacı verme. Bir balgam söktürücü, mukusu inceltir, böylece öksürebilirsin. Koyu balgamlı öksürüğün varsa, balgam söktürücüler mükemmeldir. Ciddi yan etkilere sebep olacağından 4 yaşın altındaki çocuklara öksürük ilacı verme. Sıvı almak mukuslu ve kuru öksürükler için önemlidir. Sıvılar boğazına sızan mukusu inceltir ve öksürüğe neden olur. Alkol veya kafeinli içecekler, ki bunlar boğazını kurutur ve asitli narenciye suları ve boğazını tahriş edebilecek içecekler dışında herhangi bir içecek içmek iyidir. Öksürükten muzdaripken, günde en az 8 bardak su iç. 3 aylık ve 1 yaş arası çocuklarda öksürüğü tedavi etmek için, çocuğa günde 4 kez 1 ila 3 çay kaşığı, 5 ila 15 mililitre kadar elma suyu gibi ılık ve berrak bir sıvı ver. Anne sütü veya mama gibi normal olarak içtikleri sıvılara ek olarak verilir. Sıcak bir duş al ve buharı solu. Göğsünün içine girip öksürüğe neden olabilen burnundaki tıkanıklığı gevşetmene yardımcı olabilir. Aynı zamanda, öksürüğe neden olabilecek kuru havayı nemlendirmeye de yardımcı olur. Geceleri bir nemlendirici çalıştır ve sıcak buharda nefes al. Bu yöntem soğuk algınlığı, alerjiler ve astımın neden olduğu öksürük türleri için faydalıdır. Nemlendiriciler düzenli olarak temizlenmelidir. Aksi halde, faydadan ziyade zarar verebilirler. Diğer mantarlar ve bakteriler makinenin içinde birikebilir ve buharla beraber havaya geçebilir. Bir öksürük nöbeti geldiğinde, içgüdüsel olarak büyük, içten öksürüklerle başlayabilirsin ancak bu büyük öksürüklerin yavaş yavaş güçlenmesi öksürükten kurtulmana yardımcı olabilir. Mukuslu bir öksürüğün varsa bunu yapmak özellikle fayda sağlar. Öksürük krizi başladığında, bir dizi küçük, hafif öksürüklerle başla. Bu öksürükler çok fazla mukus üretmeyecek. Küçük öksürük serisinin sonunda, büyük bir öksürük çıkar. Küçük öksürükler mukusu hava yolunun üst kısmına doğru ilerletir ve bu büyük öksürük mukusu dışarı çıkarmak için yeterli güce sahiptir. Bu yöntemle öksürmek, boğazının daha fazla tahriş olmasını engelleyecektir. Tahriş olan bir boğazın sürekli öksürüğe neden olması daha muhtemel olduğundan, boğazını daha az tahriş etmen öksürüğünü daha hızlı atmana yardımcı olur.